Dawtmi RVA thawngṭha ngaitu unau vialte hna, atu Easter caan chung kan relmi ahhin atu April thla ni 15 ni kan relmi cathiang te hi von ruahṭi ka duhmi pakhat pakhatnak ahcun lamkaltu a ngan panga hme 27 in 33 lakar a si. Cu chungah cun a cimi point te pakhat lak ka duhmi le kan nunnak cio ah khan i kalpi ka duhmi cu zei a si cun hi cozah lei rianṭuantu hna, cozah lei nawlngeitu hna, cun Judah biaknak lei nawlngeitu hna nih Peter le Johan cu an tlaih hna i Sanhedrin timi biaceih zung ah khan an chuahpi hna timi kha kan hmuh. Mah biaceih zung ah khan zeidah an palh, zeidah nan palh, zeidah nan, nan chim, zeidah nan sual timi kha zeihmanh an chimnak kha kan hmu lo. Sihmanhsehlaw zeidah an ti hna? Warning, ralrinnak fak in pek hna. Hi amah min hi pa min hin thawngṭha chim ti hlah u. Hi nan tuah ciami vialte hi ngol cang u, tuah ti hlah u. Zeicahtiah hi nan cawnpiaknak ruangah hin Jerusalem khua cu a khat dih cang. Nan cawnpiaknak, nan phung nan lam in khan Jerusalem khua cu a khat dih cang. Chim ti hlah u, tiah khan warning an pek hna. Sihmanhsehlaw hi bantuk hin lamkaltu hna cu Bawipa Khrih nih e vawleicung khuazakip ah ka thawngṭha kha va chim u tiah khan a ti. Hi Bawipa nawlpeknak bantukin khan din lo le bang lo tein khan thawngṭha an chim tikah ralchannak le khamnak hnahnawhnak kha tampi kha an tuar. Ninah lamkaltu hna Peter le Johan amah pa min hin amah pa kong hi chim ti hlah u, hi pa min hin zeihmanh chim ti hlah u tiah ralrinnak an pek hna, warning an pek hna. Nang le kei zong nitinte kan nunnak ah Pathian thawngṭha le kan zumhnak kong, kan biaknak kong chim khawh lonak dingin a kan dawn a khaantu um maw? A kan khamtu zeidah um? Kan zumhnak phuan dingah a hmaanmi tette khaan dingah a kan dawntu zeidah si? Kan dawtmi kan hawikom maw a si maw? Kan duhmi vawleicung rumnak maw a si? Asiloah kan cunglei kan nawl nawlngeitu maw an si? Asiloah kan hawikom cun kan rualchan kan cingla maw? Aho nih dah zeiset nih hin dah thawngṭha bia phuan ah a kan donh? Jesuh Khrih kong phuannak a kan dawntu zeidah a si? Cun ka biaknak tette khaan dingah lam a ka khamtu hi phaisa duhnak maw a si maw? Upat pek duhnak lungthin maw a si maw? Cun mi hawikom hna i khin min hmuh dawtnak komh hawikomhnak a hmaan ka chim si cun ka hawile nih an ka komh ti lai lo timi phan ah ṭih ah biatak a chim ngam lomi tampi kan um. I Pathian rianṭuanmi kan si zongah cun taman Khrihfa kan si zongah hin kan zumhnak a hmaan taktak in Pathian nih hin chim u a kan tinak ning tein khan chim dingah kan duh ko nain a kan dawntu thil tampi um. Ni kum mah u le nau vialte hna i dawtnak le zohkhenhnak ruangah kan chim ngam lomi zong tampi um. Kan hawikom hna nih an kan komh sual ti sual lai lo timi phan ah a hmaan te ah chim ngam lomi tampi kan um. Cun cozah rian Rian sang ka ngah sual lai lo ti phan ah ka phung ka lam ka biaknak chim ngam lomi tampi kan um. Ee, lahkhah tampi ngah dingah a ka dawn hngami a ka dawnmi zeidah a si? Ee, hi a hmaan te ah ka chim si ahcun ee, lahkhah tampi ngahnak cozah rian sang cozah rian si lo zongah ee, dangdang lu hmu yi ti phi nih a lu lei sinak mah hna hi zei kan ti lai Jesuh Khrih maw kan duh deuh? Asiloah a hmaan ṭaya maw kan duh deuh? Pawcawmnak rian sang dah kan duh deuh timi kha nihin ah mithiang Peter le lamkaltu i an sining in khan tin khan sa lo ko si. Kanmah RC chungah minung tampi cozah rian sang ngah loin khan kanmah RC zumhnak kaltaknak in cun tiah an ti. Cozah rian sang ngah loin khan ummi tampi an um. Cun a vei ka zumh ah za ko tiin khan yuyu tama sawsawh in khan a sawsawh in khan biaknak lei ah ṭang loin khan cozah rian sang le cunglei upa hna i nawlngaih in khan kanmah kan biaknak tu kha hnulei ah chit deuh i kan cunglei upa tu kha hmai ah chiah deuh i khatikhan rianṭuan tikah cun zeidah si sa cun kan Pathian kha hnulei cheh in kan pawcawmnak tu kha number ah chim kha kan lo. Bawipa Jesuh nih thawngṭha bia a rak chim lio ah Matthai ngan panga hme paruk chungah minung pakhat nih amah duhnak vialte nakin khan Pathian duhnak hi pakhatnak ah a chiah si ahcun milunglawm a si. Phunkhat in kan ti ahcun Pathian rian le Pathian nih tuah seh ti a kan duhmi hi kan duhnak a sang bik ah a chia khomi cu milunglawm an si tiah Bawipa Jesuh nih a chim tuk in khan nina Peter le Johan nih Pathian kaltak in maw nanmah nawl kan ngai deuh lai? Nanmah minung nawl ngainak in khan Pathian nawl ngai hi na maṭit kanmah caah a si, a zici deuh tiah khan a ti. Kha tikah cozah rian ngeimi pawl officials pawl zong nih khan zeihmanh an chim ti lo i khati khan an kalter hna. Dawtmi u le nau hna, nitin te biatak kan phunnak, biatak in kan nung kan ti, Bawipa Pathian duhnak in kan nun tikah hin mah Pathian phung zulhnak tak in khan a kan dawn a kan khantu zeidah a si? Minung hawikomhnak, kan u kan nau hna i hawikomh dawtnak, kan hawikom hna i dawtnak, cunglei upa hna i zei kan ti lai, upat peknak, asiloah kan kuttang hna i upat peknak, asiloah khi bu dang unau hna he khan kan i rem sual lai lo ti ruangah Pathian kan thangṭhatnak le a hmaan te ah kan dirpimi ah hin kan piat kuat sual hnga maw timi kha biatak tein khan ruah ding kha a si. Cucaah hika Peter le Johan nih khan harnak an ton lio te ah khan Pathian sinah thla an cam. Peter le Paul le Silas zong nih thong an tlak lio ah thongtlak timi cu vanchiat tiah kan ruah. Sihmanhsehlaw mah thongtlak lio le hremnak ton lio ah khan thla an cam tikah Pathian vancungmi nih thong innka a honpiak hna. Atu Salm kan relmi chungah hin hi santlai lomi pa nih a au i Bawipa nih a theihpiak ti bantukin khan kan vialte nih biatak tein Bawipa Pathian amah a phung le lam a phung le a lam kha matiah kan chiah i biatak tein thla kan cam tak a si ahcun Bawipa nih kan thlacamnak hi let lo in a kan um lai lo timi hi tinkhansa i lak fawn a si. Cucun thawngṭha bia chungah pakhat te Nicodemus sinah kan Bawipa Jesuh nih a chimmi bia hi Johan a ngan pathum a hme 35 paruk ah hin zeidah kan hmu ti tiah cun Anyone who refuses to believe in the Son, aho paoh siah Fapa zum duh lomi hna cu zungzal nunnak an hmu lai lo. I zeidah tlung lai a cungah Pathian thinhunnak tu kha a cungah a tlung lai. Tawnmi unau hna, Peter le Johan zong anmah duhnak le anmah hnangamnak si loin anmah taksa hnangamnak men si loin khan Pathian duhnak kha Pathian ṭhawnnak a tho ṭhanmi Jesuh Khrih kha a piat bakin khan an zumh. Ee, zeizong vialte teitu a si, thihnak teitu Pathian Fapa Jesuh Khrih tiin khan an zumh. A piat in an zumh caah khan anmah cu zungzal nunnak kha pel loin khan hmuh ding khan a si. Hi kannih nih Peter le Johan bantukin si loin khan mi an kan tlerh an kan tlerh an kan khonhnak ruangah a khunhyi sunghnak ding le a khunhyi phiat ding an kan ti ruangah kan zumhnak kan hlaw si ahcun tho ṭhan mi Jesuh Khrih kha kan zumh ti lo kan zumh duh ti lo kha a si. Cuti a si ahcun vawlei mithmuh menmen lawng ah khan zumtu bantukin kan um i kan thinlung kan thin kan lung kan ril in khan Pathian zumh hi kan duh lo le Pathian zumh hi kan hlawt a si ahcun ni hmanung bik ni ah ni hmanung bik ni lawng si lo atu kan chan hrimhrim ah hin Pathian thinhunnak hi kan cung a tla lai. The anger of God stays on him. Aho cungah Fapa Jesuh Khrih a zum duh lomi hna cungah Pathian thinhunnak a ṭum hrimhrim lai, a um hrimhrim lai ti si. Cucaah dawtmi u le nau hna, Pathian ṭihzah bu tein Peter le Johan bantukin khan Pathian ṭihzah in zong vialte kan nunnak kan lamthluan ah hin Bawipa Pathian a phung a lam hi le a thawngṭha bia nih chim hna seh ti a kan duh ning te le hitin nung hna seh ti a kan duh ning tein khan nun i zuam u law a thawngṭha bia kha kan rian a biapi bik ah chia u si law amah kha pen lo tein amah hi zong vialte tuah khotu a si rawl lo na kan chia lai lo timi kha le dinawk ei awk ngei lo na kan chia lai lo timi kha zumh in khan amah nih zong vialte thihnak hmanh a tei i thihnak a teimi hi ṭhawnnak a tuahmi vialte lakah hin a ngan bikmi kha a si caah mah hi thihnak a teitu Fapa Jesuh Khrih cungah ṭha tein fek tein kan zumh a si ahcun Pathian thinhun ah kan lut lai timi hi kinkha sa i lak u si. Bawipa Pathian dawtnak zaangfahnak hi kan cung ah tlung cio ko seh.